Like, andithi wena wathi xa ithi, can I prophesy? Wathi yes, prophesy. Kwathiwa plant a seed of 3,000, 4,000, 5,000. Lo mali ayifuna wena wayiplanta wamnika. Kwathiwa ibani kwi-1-on-1 session wena wavuma. Uyabona abafundisi bamanga ne abazenze ngathi bathunywe nguThixo bebe bezoswapha idestiny zenu, babe bezonithathela izinto zenu enizinikwe nguThixo, ngaba babanilimazile abanye babo ne. Asike sithethe ke nge-destiny swapping. Nizake ngiqale ngale swipe ngabafundisi, then i-destiny ingaswipe yi-friend, it could be a family member, but namhlanje sithetha ngale. Uyabona abefundisi abasebenza nge-Kundalini spirit or nge-marine spirit ne, xa iza kuprofesaya uza kubuza, can I prophesy? Uthi wena yes, prophesy. Which means now wenza i-agreement with the spirit aprofesaya ngaso ne. Esa spirit aprofesaya ngaso wenza i-agreement naso. That is why ezawufuna i-agreement kuwe ezakubuza uba can I prophesy, then uthi wena yes, prophesy ne. The moment uthi yes, senikwi-agreement with the spirit asebenzelayo ne. Then wavuma la agreement. Now you have given that spirit authority over your life, right? So emvenobu uvumile, you made an agreement, and now automatically that spirit has authority over your life. Abheke ke ngoku lo pastor ne, sesizamxelela esi spirit, because you have given it authority. You've given the spirit authority and you agree with the spirit to prophesy over your life. Sesamxelela ukuthi okay, wena izinto zakho zihamba kanje nakanje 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 nakanje, uvuthini wena uvume. Bese spirit esisebenza ngalo muntu simxelela ba lo muntu fanele aplante iseed mhlambe ye-2,000, abayibizi imali encinci soze, but plant iseed mhlambe ye-2,000, 5,000, lo mali abazabe beyibizeni. Ube ne-1-on-1 session nalo muntu, athi lo pastor ndicela ukuba ne-1-on-1 session nawe ngizokwazi ukukuthandazela. Yeah, understand? Nyani uvume, athi plant a seed of 2,000 rands. Now uvume, plant a seed, ube ne-1-on-1 session nomfundisi, fake pastor. Xa ufika kula 1-on-1 session ne, uzoxelela ke nezinye izinto, axelela uvulele la altar ne, uvulele la altar, which is not the altar from the Lord God Almighty, right? Uvulele la altar yobumnyama ikujonge everything eyenzeka empilweni yakho. Then after that akubeka isandla, akuthandazele uwe, kuthiwa the Holy Spirit is working, the Holy Spirit is working. Uyaxoka exesha uwa, ngela xesha bemanipulator i-destiny yakho, ngela xesha beswap i-destiny yakho. That is why uzothi xa uphuma kulo cawe or emveni kokokubana uye wadibana nala mfundisi waba nala session naye, ufumanise uba sowulahlekelwa umsebenzi, abantwana sebeya izinto zami kakuhle ebantwaneni, abanye ufumanise uba sebebhema ama-drugs, sekuya le nale, ufumanise uba imali iyaphela, andithi uphelelwa ngumsebenzi, umtshato uyaphela. Lo mtshato bekethi lo mfundisi uzokulungisela wona kuphele wona, lo msebenzi bekethi uzokunika i-promotion kuphele la promotion. Mamela ke enye into ebanike i-authority over your life, la mali, la seed oyiplantile. You planted your seed kwi-garden erongo. Uplante la seed yakho kwi-garden erongo.
That is why uzovuna izinto ezimbi. So ukuthi kusenjalo ubone ukuthi okay ubomi bakho bumile. Now you are facing with stagnation and backwardness. There's no progress in your life. Udutsho wena uthi hayi bonke nje abantu abasindisiwe nje banamanga kanti wadibana nomuntu osebenzela ikhundalini or immarine spirit ongenaye umoya oyingcwele onjongo zakhe kukuzodestroya. Bese ubafaka bonke okanye usifake sonke singabantu abasindisiwe ukuthi singcolile kanti wena wahamba wayenda wena wrong. That is why sidingeka a spirit of discernment, because if you don't have the spirit of discernment uzawuhamba udibana nezinto ezibumila bunje. Uyiswaphile idestiny yakho uqebile, you've lost everything. The only things that you're left with is stagnation and backwardness. All right? Okay. Now, wenza kanjani to bring back your destiny? Because yona iyabuya. Akhathaliseki nobihleli nenyoka nobihleli nandestiny yakho, akhathaliseki ukuthi kwenzeka kanjani, but yona iyabuya. Yeah, understand? And kuba nezinto ekufanele uzenzile. Remember, you're a child of God, right? Mhlambe wathi xa ugqiba ukuswaphela idestiny wakhalala wayiyeka kwakukhonza uThixo lo ngoba wena awuzange usebenzise spirit of discernment, or wawungena kwa spirit of discernment wahamba yogaxeleka kwicawe wrong. Then so buye sithetheni enqena ukuthetha kakhulu. But into enjalo ezinye ke destinies ziswapha ifriend yakho. Angayisebenzisa impahla yakho to swap your destiny. Angasebenzisa inwele zakho. Ezinye ziswaphe emasaluni. Xa ucheba inwele uzishiya phayana basithatha inwele zakho bazise kwi-altar zabo kujongwe phayana bayajonga. They can see spiritually ukuthi okay wena une i-blessings zakho zibumila bunje everything baswaphe i-destiny yakho. Uthi so ubone ukuthi hayi man kule saluni endiya kuyo uba ndiyenda yocheba pha I lose something. Bakhona nje into e-off eyenzekayo but uzoqhube kuye because la muntu ukubambile ukuthi hlala uya kuye azokwazi ukumane swap it, azokwazi ukumane evuselela into ayenzile. Ezinye i-destiny ziyaswipe ke nje baninzi abantu abaswipela i-destinies. Abanye baswipela zi-partners zabo. Yeah, so indaba destiny is serious, and indaba yokuswipe kwama destiny is serious. Umuntu angangayithathi serious ke because I understand mhlambe izinto ezi spiritual akazi understand, but they do exist. Okay.